omwene nakaye pamwe nave. Etumwalaka tetuka uko. Ethimbo olafika aisha tawiya pehulilo. Oilya oyapya neteyo olafika. Omawi itayi pamwe noilya. Oilya otayi kuthwa molungu. Noilya eyi yanika omadu itayi ituvikilwa momaanda. Eololo olewuya nepangulo olafika. Uufita weedi noikombo wuli mumwe otawu tongolwa. Oikombo otayi likalele needi otadi likalele. Eedi dangona nodina emupa dho otadi tongolwamo mwaadi dapaluka opo diyandjele oshikwawo lutapo. Elilalakano okulambalalwa lo olatopoka eendjila mbali. Olili tashiiva ilipipo yaana omwene. Ame onda endamo nakaume kange. Kaume kange twafikola naye hatu landula omwene. Fyo tweuya peendjila mbali. Ye okwaya yimwe naame ondaya naikwawo. Ye okwafinda kolumosho ame ondaya naye kolulyo. Ngele ondimualule tuye meema di ditalala da Jesus ye okwaya nale tadi longele. Etuko uko lewuya. Kapuna vali emonathano laava twaenda navo. Aavali muukumwe umwe natse. Ovaenda pamwe natse nokambwenga. Ongene ovakanitha diva omalyatelo eema di da Jesus. Etuko uko olafika.